apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama ya Jamila Ondel yang cantik jelite. Teman-teman nih, di video kali ini ada ondel-ondel terbang ke bawah balon. Waduh, bagaimana tuh ya teman-teman ceritanya? Penasaran pancus, lihat aja nih videonya. Jangan lupa ya, channel Aye di subscribe teman-teman. Jangan lupa juga like sama komennya ya, deh. Ah, Pralime, udah lama ya kita kagak jalan-jalan kemari. Iya nih John, aduh, empo juga udah kangen banget jalan-jalan keluar. Dari kemarin di rumah aja terus ya. Iya nih. Balon, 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 balon. Siapa yang mau beli balon? Eh, Pak, Pak, Pak. Apa sih John? Ada tukang balon, Pak. Beliin air apa, Pak? Beliin ya. Lah ampun dah John, pan udah gede, ngapa minta balon segala sih? Ah, Pak, beliin apa, Pak? Pan besok aja ulang tahun. Beliin ya, Pak, ya. Oh iya, jadi pan besok ulang tahun. Ya udah dah, ayo kita samperin abangnya. Iya, asik. Balon, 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 balon. Bang, Bang, beli balonnya dong, Bang. Bang, beli balonnya satu biji aja ya bang, nih kasih adek aye. Lah, kok satu biji, Pak? Kenapa John? Ayo maunya 20. Lah, banyak bener John. Dek, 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 terus bagaimana ini? Mau beli berapa? Ya udah dah bang, aye borong semua aja daripada adek aye rewel nih. Besok dia pan mau ulang tahun bang. Iya, asik. Ya, Bang, ya. Ye, ya udah sabar ya. Nih dia nih balonnya nih, dek. Asik. Bentar ya bang, saya ambil duitnya dulu, no ketinggalan, lupa ditaruh di motor. John, bentar, tunggu di mari dulu ya. Iya, Pak. Lah, bro, bro, bang, bang, tolongin ini. Lah, gimana nih, badan aye? Lah, po, ya, aye terbang ini ke bawah balon ini, po, gimana? Bang, lah, adek aye mana si Johnny bang? Loh, nggak tahu. Tadi aye beres-beres di sini. Lah, oh no, no bang, adek aye terbang, bagaimana sih bang? Ya ampun. Loh, gimana?